Turi! Ah, Carmelo, meno male che quando viene l'estate ne scordiamo tutte cose. Tutte cose mi scordo. Bella sdraiata accanto alla sabbia. A che mi Ne richiamo interessa? tutta la murcia. Che mi interessa a me? Che certo però che vanno. Avanti, Non è che cose sono tante belle belle. Come so? Che vedi, sta tutto commerciante, ci abbiamo, il registratore di cassa. Io consumano. Che tassa a tutti ignoni. Io qua, magari non altri. E non dico io. Che dici tu? Meglio, dalle altre che stanno passando con il costume, che è mio. Meglio, che buono. Che ci fai chi se chi da me? Adesso che sei andata carina a te. Sgraziato da ricca. Oh, però la statua è bella per davvero, eh? Che scendono le mie grandi. Ah, certo, che Ah, come ne arriviamo me. solo. Io mi Uno arrivo. si arrecria. Non è, non è che si possono fare tutte queste cose. Certo, da lì, oh. Da lì che Senta, ma stasera ci vediamo dopo. Uno, Ci vediamo dopo, uno. minchia, c'è una discoteca che sta fanno. Ma ce n'è Tutti chi puppe. sai. Ce n'è puppe dopo. Certo, ce n'è magari, come non ce n'è. Io mi zicco. Mi zicco. Dopo stasera ne andiamo duri. Meglio che me non si rilassa uno qua. Io altro che si rilassa. Ai, Io voglio Sì. stare sempre qua. ma chi è che ne sciura la cabina? Chi è maradata chi è? Maradata. Ah, vedete tu? Chi sa 100.000 Come hai visto euro? c'è se neanche nella cabina? E chi si fa Non è che si favore? fa travagli? Certo, 100.000, Per conto la 100.000. marina militare, dove inizia? Ah, certo. Non sai che fa travagli. Minchia, come Ai, Carmelo, mi stai richiando che... tu. Non è Ah, la state è sempre stata, in che andassi chiedere. Io non devo venire all'estero, o di all'estero, o di qua, io sempre qua voglio stare in state. Magari tu La Sicilia è Sicilia. a cucciurisci. Magari io voglio stare qua. Io te le chiedo, te le Vuoi, vuoi. Volevo dire che Rosa, perché non si mette un costume più grosso. Minchia, che hai davanti? Guarda Una che c'è- funcia. Una funge poco davanti. Uno figlio dai rosa. Come mia è. Sarà sciocchino. Ma Carmelo, non stiamo ricreando che... Magari io mi arrivo. Tu Senti, ma la chiave là è tua, vero? Certo. Là è tua la chiave. Certo. Ah, ma lo passo, non fare come t'hanno capito. No, guarda, io sono fatta. Perciò stasera ci siamo dopo, ci Che siamo. certo che ci siamo. Io come mi Ma zicca ma che non tutti. interessa, eh, che ti A zicchi tu. tutti mi zicchi i pupi. A non lo lascio. Specialmente in Carmelo, mi estate. raccomando però, oh, Mi vesto pulito. testa pulito. Certo che Perché mi dopo vesto c'è bello pulito. giro. E come? Tutto giro fino, eh. E mi zicca tutto dopo.